Salam tabi basa enggau salam Sarawak ku sayang. Tu pengerembai berita ti pemadu baru begulai aku Mara Suji, kita terus ngagai isi berita. KGC dikena ngenang pemanah budi orang tuai umur. Lada dibetung rembus ke market menua luar. Penambah wang turu 5 juta bagi Ustef Gerak. Ukai seminat kad biasa, tang beri pengaga hati ngagai orang ti tuai umur ti bisi selampur negeri tu. Penumduh kenyalang Gold Card KGC dipedak mandang ke bukti perati perintah ngenang pemanah budi orang tuai umur ti udah mantu ngemansangkan negeri ngelamak tu. Menteri Muda Pengawal Pelian Negeri, Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua, Datuk Len Talif Salif Mada, KGC tu sebengkah hari manifestasi Perintah Sarawak nyaga pengelantang rakyat anda malik tikas umur tau ke asal penatai. Kenyalang Gold Card ini inisiatif yang diperkenalkan oleh Kerajaan Negeri Sarawak, iaitu discount card untuk warga yang berumur daripada 60 tahun ke atas. Banyaklah kemudahan-kemudahan yang disediakan di dalam program ini. Ini merupakan program yang julung kalinya diadakan di Malaysia. Tidak ada negeri-negeri lain di Malaysia yang mempunyai program seperti ini. Di Pelilih Serikai, Koyah Upis Pengintu Pengelantang Raban Bangsa Sarawak udah ngemendarka penyampau 9,706 pemintanya. Antara pemain ti dikembuan pemegai katu ianya lebuh di perubat ba klinik enggau hospital, diskaun lebuh nepan bilun enggau perengka pengangkut mensia mayuh, bisi dijaga insurans serta bantu khairat pemati ti disediaka penyampau RM3,000. Ba pengerami sama, ia mega merambung ngambilka lebih mayuh kaul kerjasama premis awak ke KGC udah dikena ba mayun dur. Jadi saya memohon juga kepada Jabatan Kebajikan ini untuk memperluaskan lagi penglibatan supermarket dan sebagainya, outlet-outlet tertentu supaya kemudahan ini dapat dinikmati oleh ramai lagi warga di kawasan Serikai atau khasnya dan khususnya dan N41 ke amnya seperti di Tanjung Manis. Mungkin kita akan mengajukan nama-nama outlet perniagaan-perniagaan yang tertentu untuk disenaraikan di dalam, untuk terlibat di dalam program seperti ini supaya mereka, terutama sekali mereka yang di luar bandar, dapat menikmati kemudahan seperti ini juga. Kelimparnya, Kulen Talif penerang silia megak mesti diatur awak ke lebih mayu orang tuai umur ngasai ke pengelebihnya ti diberi Perintah Sarawak. Kemudahannya yang telah diumumkan tadi banyak kemudahan dan manfaat bagi warga emas yang macam kami. Yang saya bersyukur kerana inilah peluang kemasan dan jarang kali kita dapati sebelum ini. Dan kami semua mungkin rasa banggalah terhadap apa yang kami dapati pada hari itulah. Jadi seranan saya bagi yang belum lagi menerima, jadi berusahalah dan bersungguh dan kemudahan ini, rebutlah peluang ini untuk kebaikan kita bersama masa tua. Perintah nyediakan mesin nginjen lada ngicak ke mantu orang berkebun lada di Pelilih Betung lalu upis bertanam bertupi di Endoto di kemana ketika sebagi tujuhnya. Sapi Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas, Mada Upis Menteri Bertanam Bertupi Moden, Tanah Adat Ngau Pemansang Kanda Menua dekat nyedia ke mesinnya. Uga Mada betung antara pelilih ti nyadi pemansut komoditi pemadu besar di negeri itu. Kelimparinya Opis Menteri ada kemeri subsidi ngagai tetiap ruang bilik ke berkebun di indurnya ngau sum bungkus RM2,000 tahun tu. Penyampau tu engka ndak cukup tang ulih mantu sidak ngurang ke ungkus nyeletik kebun. Jumlah RM 44.6 juta telah diperuntukkan bagi pelaksanaan projek Jalan Perhubungan Desa JPD Negeri Sarawak untuk tahun 2020. Daripada jumlah tersebut, Parlimen Bintulu telah diperuntukkan sebanyak RM 3.25 juta bagi pelaksanaan 9 projek JPD. Peruntukan bagi projek-projek tersebut telah disalurkan kepada pejabat KPLB Negeri Sarawak dan projek berkenaan akan dilaksanakan oleh PKN Sarawak atau pejabat daerah berkenaan. Pekara nya dipadahka Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir 2, Datuk Henry Sumagong lebuh nyaut tanya ari Kaban Parlimen Bintulu, Datuk Seri Tiong Ting King Sing, baun Parlimen sehari tu. Ba pengerembai ke sama, Henry Sam ti mega Kaban Parlimen Lawas madah mayuh bengkah inisiatif timpuh panjai perintah benung rancak dipejalaika bagi mantu nyungkak sosioekonomi di menua pesisir bagi raban B40. Di antara yang disediakan, program-program yang disediakan adalah seperti berikut. Pertama, Program Peningkatan Pendapatan, PPP. Kedua, program-program keusahawanan yang melibatkan pembangunan perniagaan, pembiayaan dan pemasaran produk usahawan luar bandar. Yang ketiga, program Desa Lestari. Keempat, program latihan kemahiran dan kerjaya PLKK. Kelima, projek bersepadu pembangunan ekonomi kampung Prospek. Lebuh nyaut tanya bukai ari Kaban Parlimen Bintulu sentang projek bukai di Bintulu, iya madah sekeda projek nya deka dipejalaika enggau berenggat. Iya madah tu laban peminta agi mayuh lalu projek ti dilanggur mesti dibai ngagai opis menteri bukai ti mega bekerejasama. Bagi projek ti apin dipejalaika, timba pengawa deka diambi piak ke empu pengawa sereta opis menteri sama mula nganti pejalai. Asai ke diberi seput baru baka nya meh asai ati disepi raban orang dagang mit ti kena empas ketegal pandemik Covid-19. Tang diatu sida ulih nyintak seput lantang sepengudah mayuh bengkah program bantu khas udah disediaka Perintah Sarawak. Antara program nya baka Program Orang Dagang Teknikal enggau Vokasional, USTEV, enggau Skim Pinjau Industri Mit enggau Sedang, SPIKS, Program Graduate Nuju Pengawa Nyadi Orang Dagang, Gerak. Nengah skim bantu di baruh Opis Menteri Bedagang Antarabansa enggau Industri, Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang Mintred sereta Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC nya dipeda meri awak kedua ngagai orang dagang ngemunka baru asil penatai pasca Covid-19. Dapat surat tawaran tu, kami merancang untuk baik pulih apa yang kurang di kedai dari segi peralatan and then yang mana dah rosak dalam tempoh pandemik ya tadi and then bayar my staff. Sik sangka juga lah dalam tempoh lepas tu tiba-tiba dapat call, dapat berita baik. Terima kasih SEDC. Yes. Jadi saya bersyukur pada Mintred dan juga SEDC lah ya dapat membantu IKS seperti kami, especially dalam keadaan yang tidak menentu ya, jadi ia mampu untuk memberikan kami suntikan untuk meluaskan lagi produk. I would say the grant would help a lot macam in terms of bila kami tutup time PKP kan, but the rental and all the salary kan still jalan, so I would use that grant to cover up all the previous costs lah. Beduduk nganya Menteri Berdagang Antarabangsa enggau Industri, Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang, Datuk Muhammad Naroden Majais, madah ke perintah ngemendar ke penama ungkup penyampau 5 juta ringgit bagi membiayai program USTEF enggau Gerak. Tu berindik hari sambut ti cukup rincah hari orang dagang mit enggau sedang bagi merik seput baru ngagai pengawal berdagang pengudah nerima pangkak ketegal penerit PKP sebedau tu. Program USTEF dengan Gerak tu kita bermula dengan peruntukan about lebih kurang 2 juta bagi setiap program tu lah dulu. So total about 4 million. Jadi, oleh kerana peruntukan kita hampir habis dari 4 million ya. Jadi oleh kerana juga program tu one of the most very popular program lah among usahawan kecil kita memohon grant antara 1,000 hingga 20,000 maksimum. Jadi Yang Amat Berhormat Ketua Menteri telah meluluskan tambahan 5 juta ringgit bagi dua-dua program tu. Berarti kita boleh bagi 2.5 juta bagi setiap. Ngau penambah wang turunnya ujung ke penyampau semua ungkup bagi projeknya 9 juta ringgit. Berindik ngaunya, Gerempung Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC berbendar mantai ke program bantu orang dagang di Selampur Negeri. Manager Besar Gerempungnya Abdul Hadi Datuk Abdul Kadir Madah, ia diandalkan oleh meri pemain bagi pemansang orang dagang setempat. SEDC ingin menyampaikan. tuang berita ini, berita mengenai program-program ini ke setiap pelusuk negeri Sarawak di mana kita tahu bukan semua orang tahu pasal program-program itu. Ha? Jadi kita bekerjasama dengan pihak Matrade menjalankan roadshow yang telah diadakan sejak tahun ini ataupun tahun lepas dah ada ya. Bagi kita pergiatkan lagi ataupun intensifykan aktiviti-aktiviti ini supaya ianya mencapai kepada jumlah yang kita kehendaki. Naka 30 Jun 2020 urung 106 iko orang dagang biak baru program USTEF ngau 76 iko baru program gerak udah tulia ke pemai ngau penyampau bantu lebih 3 juta ringgit. Entudi kenya urung 260 iko orang dagang udah nerima pemai ari SPIKS ngau penyampau lebih 19 juta ringgit. Tu pengembai sentang COVID-19 di Sarawak. Nada kes positif diripot ke sehari itu. Enggau mandang ke penyampau semua kes positif meruan 682 kes. Naka sehari itu megak penyampau kluster tiagi aktif ianya 7 serta ngau 62 kes. Di pada kemegak nada kes baru dah gerai ngau pansut hari sepita sehari itu. Penyampau semua kes positif COVID-19 tu dah gerai ngau di kemendaga pansut. Naka sehari itu ianya meruan urung 659 iko. Sehari itu megak 2 POI baru diripot ke ngau City Kes lagi nganti persa makmal. Politeknik Muka dia tu dalam pelian dekat nguliah ke akun hari Komiti Accreditation ngau Certificate Asia Pasifik. Politeknik Kuching ti terubah dulu nerima akun dekat di Malian sentang perkaranya. Ya, kita akan minta bantuan orang dari segi macam mana untuk mencapai dan apa yang perlu kita buat dan saya rasa poli-poli lain pun yang banyak mendapat gold medal pun ramai yang banyak poli yang telah mendapat pengiktirafan APEC. Dulah Mansur ke jakonya lebuh di Keranau Pengarang Berita pengudang atur penemuai pasang ngagai Kepala Menteri Dato' Petinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia. Ba pengeremai bukai Politeknik Muka sudah nerima pemeri sebuah bas dengan buan kapasiti 25 endur duduk ngau garik main asari Perintah Sarawak. Tumai tuju merangsang bala nembiak sekolah nyerta aktiviti ko-kurikulum ngau ngemuntang ke pemindah nembiak. Tu, tujuan kunjungan kami melawat Ketua Menteri Sarawak adalah untuk mengucapkan terima kasih lah di atas sumbangan sebuah bas kapasiti 25 seater yang akan diperoleh pada September 2020 ini dan ada sumbangan busana kebudayaan untuk pelajar-pelajar Politeknik Mukah. Dua buat orang berikan Vietnam mengau penyampau rampas 2.5 juta ringgit mujur ditan Agensi Peneriaan Maritim Malaysia. Ko-Direktor Maritim Negeri Sarawak Laksmana Pertama Maritim Robert Teh Giok Chuan botnya ditan kapal KM Sri Aman urung pukul kekira 12.30 pagi 12 Ogos empai lama kuda. Bot ditan bak penyawah lebih kurang 225 batu nautika di utara Tanjung Po lebuh kapal KM Sri Aman berjalan ke Ops Naga Timur di sebelandur tasiaknya. Sidang ngetan botnya lebuh benua ngerumpa asyik tasiak menua ngena cara tunda. Awak-awak yang seramai 20 orang juga tidak mempunyai sebarang pengenalan diri, tetapi daripada percakapan kita sedia maklum yang kedua-dua bot adalah daripada Vietnam. Menceroboh dan menangkap ikan secara haram lah di perairan Malaysia. Jadi dua bot ni, satu bot mempunyai 17 awak-awak dan satu bot lagi mempunyai 3 awak-awak. Okey. Dia berumur lingkungan 24 hingga 53 tahun. Okey, anggaran nilai rampasan setelah kita teliti daripada hasil tangkapan ikan yang dibawa dan juga vessel melebihi 2.5 juta bagi kedua-dua bot. Jadi ikan yang kita periksa terdapat lebih kurang 40 tan, banyak ikan yang ada. Dan juga 1 tan ikan baja, manakala anggaran minyak yang dirampas adalah sebanyak 13,000 liter. Semua sida detan dibaik tamak ke WAP APMM Kompleks Maritim Tun Abang Salahuddin Komtas Kuching serta sudah berjalan ke peresa COVID-19 bak klinik pengerai Jalan Masjid Kuching Siti Aricara kena berjejaga. Kes deka ditasat ba baruh Seksyen 15 satu A Akta Pengawa Berikan 1985 ketegal nadai bisi sebarang dokumen ke sah nangkap ikan ba endur tasik menua ke ulih ditinggang ukum nyentuk RM6 juta tauka dijil nyentuk 2 taun ngagai Tekong seraya kru ulih diukum RM600,000 tetiap iku tauka dijil nyentuk 2 taun enggau vesel sida deka ditingkilka hak. Agensi Penerit Atur Maritim Malaysia APMM udah mujur ngetan dua buah bot orang berikan ari menua luar ti ngena lumur pengerejister pelesu bejalai ke pengawa nangkap ikan nadai pemenda di kandang endur tasik menua. Lebuh pengawa tu dipejalaika urung 20 iku orang berikan peranak Vietnam nyengkaum Tekong ditangkap. Aku Maria Suji begulai enggau Muhammad Gusti Norambia, TVS. Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Amar Jaul Samion sehari tu nerima anugerah Darjah Panglima Jasa Negara ti ngujungka iya mai gelada tu. Gelar nya diberi beserimbai enggau Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Berebak enggau nya, ex-Panglima Medan Timur Soldadu Darat Leftenan Jeneral Datuk Wira Zambros Muhammad Zain ti nerima anugerah Darjah Panglima Setia Mahkota ti mai gelar Tan Sri. Siku agi nerima Darjah Panglima Setia Mahkota iya nya Ketuai Direktor Pengerai Datuk Doktor Noor Hisham Abdullah. Nya aja ari aku Maria Suji, teruska pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Terima kasih semua.